Salut Jérôme, wéi geet et? Merci, gutt, dat ass auszehalen. Solle mer nees eng Partie Promi-Quiz spillen? Jo, jo, jo. Ok, also du hues d'Blat mat de Froen. Ech hunn d'Blat. Fuer duer. Ass et e Mann oder eng Fra? Et ass e Mann. A wat fir eng Nationalitéit huet en? Hien ass Lëtzebuerger. A wat fir e Beruff huet en? Politiker. A wat huet e studéiert? Droit zu Stroossbuerg. A wat, mécht e Sport? Ech mengen net. Ech weess et net. Lieft en nach? Oh, ech hoffen. Ass e bestuet? Jo. Huet e Kanner? Ech mengen net. Dass. Ween ass et? Do hat ech bal eppes gesot. Majo, et ass den, eise Premier. Wéi heescht en? Wéi heescht en dann? Claude Juncker, Jean-Claude Juncker. Wann deen eis gesäit, ass deen. Oh, dat ass just um Doc-Kanal, dat kuckt bal keen. Feier krop seet ëmmer, et ass de Bokassa Schapper. Dat ass schrecklech. Dat ass eise Premier. An hien ass zu Bieles opgewuess an ass an d'selwecht Primärschoul gaange wéi ech. Fënns dat net immens? Jo, mä du gëss ni wat dee ginn ass. Ech maache wat ech kann. Ass net jiddwereen, deen esou dichteg ass wéi hien. An hien ass, weess dann och schonn zënter wéini, datt hie Member ass vun der csv? Oh, schonn zimlech laang, well ech hunn e kennegeléiert, do war en 4, 5, 26 Joer. Do war ech schonn Sekretär vun der CSV-Fraktioun, Chamberfraktioun. Also. Also am Wikipedia steet, e wier zënter 1974 Member vun der csv. A weess dann och wéini déi éischte Kéier. Dee war laang vru 74. Mä en huet vu 75 bis 79 nach zu Stroossbuerg studéiert an ass 54 op d'Welt komm. Also dat kinnt, dat kinnt klappen, wann net, ass net gär geschitt. Weess dann och wéini e fir d'éischt an d'Chamber gewielt ginn ass? Ech mengen 1979. Nee, oder 84. 84 ass jo, 84, jo. Sou steet um Wikipedia. Ja, ja, 84. Awer 1989 war e ganz schlémme Moment a sengem Liewen. Weess de nach, wat do geschitt war? Ech mengen hat enk en Autosaccident. E schlëmmt Autosaccident, schrot Autosaccident, louch zwou Wochen am Koma. An zënter wéini ass e Premierminister vu Lëtzebuerg? 95. Zënter 1995. 1995, dat wäert ech net vergiessen. Voilà, dat war et schonn nees. Villmools Merci fir d'Nokucken. Dës Sendung gouf Iech presentéiert vu mengem Witzbuch 107 Witzer op Lëtzebuerg a vu menger Lux-DVD. Astrid, wëlls de nach eppes soen? Nee, merci dass der eis nogelauschtert hutt. Ech hoffen der ameséiert iech. Dat ass awer flott esou e Quiz. Voilà, et ass mol eppes aneschters, hein, net ëmmer nëmme Witzer. Also, léif Leit dobaussen, villmools Merci fir d'Nokucken. Méi Informatioune fannt der op www.witz.lu oder luxdvd.lu. Nach vill Freed mam Lëtzebuergeschen, dat war et. Au revoir. Au revoir.